See, kus tekib startupi idee, on võib-olla üks asi, aga see, milline nendest ideedest ellu jääb, on hoopis teine asi ja seda ei otsusta need, kes teevad, et seda otsustab turg. Mõnikord teeb startupi teadlane, kes on laboris midagi avastanud ja mõtleb, et äkki selle on turuväärtus või mõnikord on inimene oma elus näinud mingit probleemi. Ma teadsin ainult seda, et takso tellimine oli suur probleem. Et iga reede õhtu pidi pool tundi ootama, et taksot üldse saada. Kvaliteet oli väga kehva. Kaardiga ei saanud muidugi maksta. Juhid olid tihti mitte kõige kliendisõbralikumad. Kõik saabki alguse probleemist. Et tuleks kõigepealt veenduda, et see on päriselt ka probleem kellegi jaoks. Hea, kui see oleks kellegi jaoks väga oluline probleem ja väga suur valu, mida lahendada. Kas see on nagu valuvaigisti või on see vitamiin? Et selles mõttes, et valuvaigisti on asi, mille eest inimesed on valmis maksma, mis on päris probleem. Ja vitamiin on selline võib-olla siis ongi toidulisand või kassiportaal, mille eest inimesed võib-olla ei pruugi olla nii palju valmis maksma. Paljud startupid on näiteks saanud alguse sellest, kui üritatakse lahendada iseenda mingit probleemi. Ma ei tea. Leida endale koju koristajat ja see oli nii keeruline, et tuleks vist teha keskkond, kus inimesed saaksid leida koristajaks, siis sa lahendad mingisugust väikest asja oma elus, mis võib olla paljude mureks. Idee Testlios tekkis mulle esmakordselt 2012 aastal, kui ma elasin Londonis ja tol hetkel ma siis töötasin tarkvaratestijana. See võib olla inimene, kes töötab suures ettevõttes ja tahab seal midagi teha uut moodi ja see suur keskkond enam ei võimalda või on liiga aeglane või iganenud. Ja vaatasin, et keegi ei lahenda neid probleeme selliselt, nagu neid peaks lahendama. Ja ta tunneb, et ta peab minema sealt keskkonnast välja ja tegema ise selle lahendama selle sama probleemi väikse firmana. Iga kord, kui tekib tunne, et tahaks millegi kallal vinguda või kurta millegi üle, et siis parem hakka mõtlema, et kuidas leida lahendust sellele. Soon we will colonize Mars. It's a fact. But there's a huge problem. How the fuck are we gonna have sex in low gravity? Every thrust propels your partner in the opposite direction, and no fornication means no colonization. So if you want to save the future of human race, join our team. Enne kui sa jooksed lahendust pakkuma, enne kui sa jooksed tiimi koostama, et ma ikkagist valiteeriksin selle probleemi reaalselt ära. Ma teadsin, klientidel on vajadus olemas, et ma olin ise potentsiaalne klient ja ma olin sadade inimestega rääkinud või siis, kes olid küsitlusel vastanud, et see on sama probleem. Ja siis teine etapp oli minna juhtidega rääkima. Ja mingil määral iga kord, kui ma sain selle juhi poolt ei, siis andis mulle innustust juurde. Sest et selliseid sektoreid ei ole väga palju, kus sul kõik kliendid ütlevad, et teenus on väga halb, aga samal ajal teenuse pakkujad ise arvavad, et kõik on super hea. Ja mida rohkem ma seda konflikti nägin ja mida rohkem ma neid eid sain, siis seda selgem oli mulle, et järelikult siin on probleem, mida ma pean lahendama. Minu juurde iga nädal tuleb mõni inimene ideega ja küsib, et mis ma sellest ideest arvan. Ja kui ma küsin 3 esimest küsimust, et mitme inimesega sa oled veel rääkinud, milline su ärimudel üldse võiks olla, siis väga tihti nad ei ole selle peale mõelnud. Ja selleks aitab kaasa see, et sa räägid hästi paljude inimestega, kõikidele, keda sa tead, oma vanemale, vanasele sihtrühmale, sõbrale, vanadele kolleegidele, ehk et sa saad igalt poolt sellist väärtuslikku tagasisidet. Kas või guugeldage how to start a startup ja how to do market research ja ma arvan, et sealt juba tekivad esimesed asjad. Ja kui sa lõpuks oled sellises faasis, et sa suudad seda ka oma vanemale ära selgitada, et see on nagu nii lihtsaks sul endal läbi mõeldud see probleem, siis sa oled valmis seda kasuma lahendama. Räägi mulle, mis see algoritm on siis? Algoritm? No, no see on nagu mingisugune järjestuskäske. Nagu retsept. Seapraad. Seaprae algoritm oleks, et leia siga, tapa siga, too siga koju, pane ahi sooja, pane siga ahju, võtta välja. No näed, kohe näed taritud mees. Mulle pole ükski kirjad sura suutnud seda asja selgeks teha. Ja kuidas sellisele firmaga läheb? Et ei tasu seda asja nagu enda sees hoida. Et kui sa kardad, et keegi sinu idee ära varastab, siis seda ei tasu karta. Tihti peale on inimestel väär arusaam, et arvavad oma peas, et see on nii kihvt maailma muutev idee. Ja nad kardavad seda jagada. Kardavad seda teostada mingil määral, et okei, et keegi võtab selle stiilis ära. Aga kõige parem idee kaitse on samas kõik kiirem teostus. Ideid on maailm täis ja neid sa võid igalt poolt üles korjata nagu seini sügisel metsast, aga nende ellu viimine on see, mis on raske ja see on see, kus sul on vaja tiimi ja oskusi ja püsivust. Ehitame koos midagi lähedalt.
ma kasutan seda deep learning AI algoritme ja augmented reality't. Tegelikult ma ei ole päris lõpuni seda veel välja mõelnud. Sa ei ole seda välja mõelnud? Nojah, me oleme stealth moodis. Selles mõttes sina ei pea selle pärast muretsema, aga sellest tuleb rakett. See oli ambitsioon, oli see, et tahaks teha globaalset toodet. 2004-2005 juba oli see mõte, et tahaks teha. Ja see oligi kõige esimene idee. Mitte see, et meil ei olnud mingit nagu toote mõtet, et geniaalne tooteidee ja nüüd hakkame seda tegema, vaid oli soov, et me tahame teha globaalset toodet. Ja siis me hakkasime vaatama, et mida me siis saaks nagu turule viia. Ma mõtlesin, et missugune võiks olla see ärimudel, mis mulle sobib ja mis valdkonnas ta võiks olla, siis jäi ikkagi rohkem selline ärimudel, et teed toote valmis ja see sama toode skaleerib ja toob kliente. Et ehitada suurt ettevõtet, mis suudaks kasvada, peaks see lahendus olema siis skaleeruv, mis tähendab seda, et seda on võimalik kiirelt kasvatada ilma, et sul oleks vaja ennast kloonida. Ja selle korduva ärimudeli otsimine ongi siis selle firma asutanud inimeste ja seda teenust või toodet vajavate inimeste omavaheline dialoog. Et ühed teevad natuke paremaks asja, küsivad, kas nüüd meeldib, kas nüüd ostaksid? Ja teised ütlevad, ei, et ma ei tea, see pangaäpp, mis te teete, on tore küll, aga ma ei saa teistele inimeste raha kanda, nii et veel ei kasutaks. Kui sa oled alustav startup, tegutsenud 1 aasta ja loodad, et sul on turusobivus leitud, siis see ülitihti on illusioon. Et selle peale ehitada kiiret kasvu on vahest isegi riskantne, sellepärast, et kui sul on ämber, mis laseb vett läbi, kus on augud sees ja sa viskad siin hästi palju vett peale, siis see ei püsi. Siis nad panevad selle ühe uuenduse veel juurde ja lähevad uuesti, et kas te nüüd tooksite oma raha meie juurde? Ehk et sa pead ennem oma augud ära lappima ja leidma selle tõsise turu sobivuse. Siis lõpuks mingil hetkel tekib see, kus kasutaja ütleb, jah, ma saan siit nii palju väärtust, et ma olen valmis teile selle eest maksma ja siis ongi äri tekkinud. valid valdkonna, kus globaalsed trendid on sinu poolt, siis see võib olla natuke nii, et isegi kui sa väga tubli ei ole, siis sul läheb ikka hästi. Do you know there are 20 times more bicycles in the world than cars? In developing countries, most people ride their bikes to work. Jesus, guys, what is this? Some medieval Estonian torture technique? Unbearable heat combined with a bad startup pitch? Mis me teeme? Meie ühendame elektrijalgrattaid ja elektritõukerattaid internetiga. Ja me tegime seda tehnoloogiat ja me müüsime seda eelkõige nagu elektrijalgrataste tootjatele üle maailma. Ja eelmisel suvel siis üks inimene Ameerikas alustas seda ettevõtet, mille nimega oli Bird. Varem oli ta töötanud Uberis, siis Lyftis, siis ta tegi selle, pani tõukerattad Californias tänavatele ja ütles, et jumala äge, et see on palju ägedam kui Uber. Ja tänase päevani see on kõige kiiremini kasvanud ettevõtte väärtus kogu Silicon Valley ajaloos. 4 kuud hiljem oli see Bird väärtus 1 miljard, 1 sarvik, ja vist 11 kuud hiljem oli 2 miljardit. Ja siis umbes juuni-juulikuus ma istusin lennukisse, lendasin kohe Californiasse, mõtlesin, mis see nüüd toimub, eks. Läksin tänavale, vaatasin, et 4-aastane tüdruk sõitis sellega, 75-aastane nagu mammi sõitsid. Ma sain aru, et okei, et see ongi see, mille kõik inimesed kasutada tahavad, see elektritõukeratas. Ja võtsin siis sealt, nendel oli ka mingi selline internetikarp seal peal, sarnane toode nagu meil. Viisin selle siis pimedas kõrvaltänavasse ja võtsin selle lahti, võtsin selle kaasa endaga Eestisse, sest ma mõtlesin, et see ettevõte on väärt 2 miljardit, et kui ma nüüd selle 100 eurose karbi ära varastan, et siis neil väga palju midagi ei juhtu. Ja siis ma tegin selle karbi lahti ja vaatasin sinna sisse ja sain aru, et see on nagu maailma kõige primitiivsem tehnoloogia, et see on nagu metsikult kallis ja väga-väga halb ja üldse mitte industriaalne. Ja sain aru, et see tehnoloogia, mis meil on, et see on nagu nii, see on nagu mitu ajajärku neist ees. Aga mis siis juhtus maailmas oli see, et kõik ettevõtted tahtsid teha ka Birdi, nad tahtsid täpselt sama ärimudelit proovida. Ja kui me tol hetkel tootsime maailmas, või tähendab, tol hetkel tootsime aastas 5000 seadet, oma seadet keskmiselt,
siis meil juhtus nii, et meil 4 nädala jooksul lendas Tallinnasse vist 6 erinevat ettevõtet ja me 4 nädala jooksul saime tellimusi 50 000. Et ma arvan, et me olime umbes 6-7 nädalat maailmas ainukene ettevõte, kes suutis neid elektritõukerattaid interneti ühendada, nagu professionaalselt. Kui me kuulsime, et siin konkurent tahab turule tulla punast värvi tõukeratastega, siis meil ei olnud mingit varianti. Me saatsime uudised välja, ütlesime, et järgmine hommik on meil avamine. Ja ongi kõik. Siis me tegime tõesti kogu tiimiga öö otsa tööd, kleepisime tõuksidele kleepekad peale, panime kõik asjad valmis ja lihtsalt oli vaja kiiremini, kuigi meie jalgne plaan võib-olla oli nädal aega hiljem avada, aga sa pead olema valmis, nagu nii kui olukord tekib või mingi info on, sa pead olema valmis kohe reageerima. Nii, et... Me olime enda jaoks teinud väikese sellise tööaja mõõtmise vidina, et kui me iga kuu pidime kliendile arveid esitamas, et palju me siis nagu olime mingite projektide peale aega kulutanud, siis võtsime selle vidina, brändisime ära, tegime ta nii-öelda SaaS-mudeli, et inimesed saavad konto teha. Me tegime selle 2006 kevadel 3 kuuga ja siis launchisimegi sügisel 2006, launchisimine Dogli. Ja mis oli eriti äge, esimese kuu aja jooksul tehti 3000 kasutajakontot. Või see esimene hüppe oli päris selline vau. Et see võibki töötada. Õie, 50 tükki, 50 tükki ära, ei küsin ka, lihtsalt ostis ära. Ei küsin ka, lihtsalt ostis ära. Jackpot, we're in business here. Kuidas sa saad aru, et sul on product market fit, mis siis eesti keel on, kuidas sa saad aru, et sa oled nüüd teinud toote, mida on maailmal vaja, siis sa saadki sellest niimoodi aru, et sul hakkab nii kiire, et sa ei ole mitte midagi muud aega teha, kui lihtsalt mõelda, et kuidas ma saadaks need tooted nagu välja saata. Juba väiksena ma unistasin sellest, kuidas saada suureks. Ent suureks saades suureks kasvada ma unustasin.